après moi, quand se seront bien tues, toutes les sources tues, toutes les averses vers l'écho sourd des vérandas. Après moi, quand seront mal mûris les astres et dites les messes au monde, après moi, un corps blême et la brume en les prairies basses. Maintenant, tu sais trop ton temps d'adolescence. Tu gardes sur tes jours un humus de septembre. Tu as voulu partir et tu es revenu. La femme et Liverpool sont pris dans tes frontières. Alain, mort en Espagne, était comme ton frère et tu te souviens bien de ses derniers hivers avec lui et de l'odeur des trains mouillés sur le remblai des herbes et des pierres. Les fenêtres vers l'aube ont teinté tes 16 ans. C'était triste d'oiseaux et de vent dans les arbres. Ah, la vie qui t'a refusé des yeux clairs pour les cathédrales ne t'accordera pas non plus la main lourde de peine à dire sur cet accordéon d'automne oublié près d'un capuchon. Pour Mathilde, elle est mariée. Un douanier blond qui la frappe et la féconde entre deux veilles. C'est comme une femme étendue. Les arbres de son sexe roux. Le bleu de sa peine mal tue. Je t'offre la douceur de tout. Moi, je marche et je suis en guerre. J'ai mon fusil de lyre à feu, mon casque et dans mes cartouchières 35 cris de fer blond qui n'eussent pu sourire hier. La route est une image d'âme avec ses trous, ses flaques d'eau.
Je suis un grand blessé d'étoiles, infirme d'un cœur à volo sur un radeau d'aubépines pourries. Pour revenir des mers à boire avec la soif entre les dents, il faut passer par des ruelles, par monts et vaux et par venelles, frôler les branches de sang noir. C'était dans le cambouis des routes, sous les camions de la chaleur, avec leurs corps croulant de muscles, leurs baluchons remplis d'odeurs, leurs mains à vent, leurs lieux à fleurs. Ils revenaient des mers à boire, Saint-Christophe à plat sur la panse, une abeille au pied des lilas. Le monde est grand quand on y pense. Les rues à lune sont nos sœurs. La mer, c'est le ciel dévoilé, ils n'eurent pas le cœur de boire, mais au retour, pour se venger, ils dérobèrent d'un ciboire et la perdent au bénitier. Ceci pour dire que les routes ont le destin des peaux d'ancêtres striées de rides parallèles où les pleurs aiment à dormir. À Jean Bouillet. Ce soir, je plie mes vêtements de vagabond. L'été les a brûlés avec ses fruits, ses meules. Je suis déshabillé du poids bleu des maisons. Le paysage tient à un fil, à un train. Ah, ne voudras-tu pas me tendre cette main qui retient, qui empêche à jamais que l'on parte. Ah, ne voudras-tu pas me la tendre et demain mettre les bras en croix pour me barrer ta porte. J'entends sonner la pluie sur d'immenses pays, la nuit verse comptant l'or souillé qui pourrit. Chaque caillou du sol est seul, mais le sait-il ? Chaque étoile du ciel est de la solitude. Ainsi, le lièvre droit, la chaleur du terrier, le sang qui vient peser à la vitre de l'œil, même le soleil fou, la cage où ruent les blés, même la bouche grasse et la poire mordue, ah, je n'ai pas le temps de rassembler vos cris. Mes frères qui vivaient et qui mouraient ainsi. À Pierre Béarn. Dormir debout, dans le vent levé des villages, je plongeais dans le paquet danseur du paysage, éclaboussé d'été, de plumage de coq, avec une rivière au pied, comme un anneau. Tu sais, virer sommeil, aux courbes des grandes routes, je me souviens du jour où nous étions partis, boxés par un soleil, champion des Amériques. L'auberge à ciel ouvert nous avait accueillis. Or, il n'était point vert le vin des vignes chaudes, il mûrissait le verre où se soudaient nos doigts, et quand tu l'inclinais à hauteur de ta bouche, tu chavirais de l'or, du feuillage et des toits. L'odeur de ces mois-là avait de sourdes forces. Juillet, les blés, le vent tournaient autour de nous. Nos branches nous gênaient, nous craquions leur écorce pour mieux nous rouler, nus, sur de grands pays fous. Le 4 novembre au matin, à la mémoire de Fred Chauveau. Le premier compagnon, la première main morte, le premier sang jeté, vide comme un manteau. Maintenant, sur tes dents, tu réclames des pierres. Un clair de lune blanc gèle au fond de tes eaux.
Tu arraches de toi les herbes, les villages, et nous, pesant de ciel, nous te voyons partir, pensif et doux. Dans le tonnerre de feuillage que l'automne égorgé verse aussi pour mourir. Mais tu suis ton chemin sous un vol de macreuse. Des feux sont allumés sur le bord des maisons. Tu passes les brouillards, les collines crayeuses, et je blesse ma gorge en appelant ton nom. À Michel Aubert, balade du petit jour français. Quand à mon tour revint de guerre, comme Renaud le roi des fèdes, dans ma main la tripe amère, l'aube, les lianes militaires sonnant dans les clairons de craie. C'était ici, c'était hier, les ongles encrassés de terre. Lorsque je devins homme, enfin, le cœur vague, la bouche amère, les rues tristes sur les chemins. Quand m'en vint comme Jean sans terre, pris dans les ronces des glantiers, l'escadre flambait sur la mer et les preux maudissaient la guerre dans le petit jour harassé. C'était ici, c'était hier, les pendus accrochés au train, la retraite des volontaires, le feu courant sur les rivières et ma vie croulant dans ma main. Quand je débouchais de l'histoire comme tous les vaincus du sort, il faisait trop noir pour y voir, on pataugeait dans sa mémoire, le petit jour jouait aux morts. C'était ici, c'était hier. La guerre nous versait son vin, on entendait craquer la terre, l'amitié roulait au ravin, un fusil noirci dans sa main. Quand à mon tour revint de peine, par la Champagne et l'Aquitaine, à coups d'étapes de semaine, à coups de canons fatigués, le petit jour était en cendres, c'était hier l'aube naissante. Le piège est trop gros pour m'y prendre. Mes souvenirs n'ont plus d'entrain, et mes amis morts se repentent d'avoir trop tard ouvert leurs mains. Thank you.
Je fais retraite chez les oiseaux. Cela vaut bien les monastères et leur mise en scène sacrée. À midi, le soleil abat ses lanières d'or sur mes épaules. Ai-je besoin d'une autre discipline pour expier tous les péchés commis envers les quatre éléments? Je cherche le rythme oublié, j'apprends l'effort, le puits, la colline et le thym. Le vent et les bêtes sauvages coulent devant ma porte. Le feu de bois exige un très long souffle humain. Il épuise l'oxygène du poumon aussi sûrement qu'un verset de Claudel. Sorti du chant du coq et du petit froid vert de l'aube, je progresse au travers de la chaleur. Je marche jusqu'au soir de la journée, encouragé par la présence de l'arbre, par la rondeur des fruits, par la confiance baveuse des troupeaux. Je m'allonge sur la terre tiédie pour jouir du bleu imaginaire, du bleu presque trop pur de la lumière. Au fond, ce n'est pas vrai. Cette danse pétrie de mer, de miel et de feuillage, je l'invente au fond de mon œil. La haie folle de couleurs, la vague de ce bouquet d'arbres balancés, la longueur brune de ce coteau blasonné de vignes, je l'ai créé pour mon seul plaisir. Et je suis ivre de mon œil, collé de toute mon âme à cette lucarne claire. Une abondance de richesses déferle brusquement en moi. Je viens de libérer les sources. Je suis foulé par leurs quadriges, des attelages me piétinent, et je vois flotter des crinières tressées de blé, d'écume et d'ombre. Tout s'apaise. La terre est ronde sous mes reins. La rivière entre par le haut de ma tête et sort au bout de mes talons. Elle me traverse, je la sens charrier ses longues herbes flottantes, ses troupes nageuses de poissons. Ce n'est rien, c'est cette craminée qui rêve. Elle a planté son rêve en moi. Cette autre est comme une fumée, elle sent l'anis et la chèvre. Je ne sais pas son nom, je tisse entre mes cils la fille des chaleurs. Elle paraît, s'avance, elle a les cheveux dénoués. Sa bouche fut peinte à Namur. Sa poitrine vient de Barcelone. Ses jambes sortent d'une maison d'Alger. J'invente son ventre. Je construis une femme nue, une femme inutile, une femme dont mon corps n'a que faire. Une mésange qui riait dans la tête d'un chêne fait refluer mon regard. La femme s'envole et je suis libre. La mésange s'envole aussi. Je sais où les retrouver toutes les deux. Le vent lave mon visage.
Une fois les paupières baissées, je suis plus aveugle qu'une taupe. Cette flaque rose que je distingue vaguement devant ma prunelle, c'est le reflet du jour au travers de mon sang. Des insectes chantent et me survolent. Ils narguent Gulliver faussement endormi. À qui cela sert-il que je sois vertical? J'oublie mon nom. Je suis sans souvenir. J'invente l'attitude heureuse. Je retrouve l'orientation des morts et des amants. J'accepte d'adhérer au monde et de ne plus penser. Un martinet gicle, un ramier jacasse, une huppe agite sa crécelle dans la léproserie de l'écho. Seigneur, que suis-je si je ne suis rien? Et mon oreille se développe, elle devient immense, elle concentre l'univers sur son tympan. Voici la rumeur des avoines, la basse ronflante des abeilles, le vivat des cigales dans la touffeur rousse de l'été. Voici le peuple des moineaux, perché dans la verdure et sur le mur des fermes. Une faucheuse ferraille au loin, une voix crie, le soleil rugit dans sa cage. Tu gagneras ton pain à la mesure de ta peine. Je ne veux plus gagner. Tout m'est accordé, je suis vêtu d'été. J'entre dans le silence, je tiens un caillou dans ma main. Je sais qu'il vit, qu'il grossit, qu'il explose. Fragments d'étoiles froides et de tables des lois. Je l'entraîne avec moi dans le muet voyage. Mon amour du profond des nuits, du fond de la terre et des arbres, du fond des vagues, de l'oubli, mon amour des soifs de l'enfance, mon amour de désespérance, je t'attends aux grilles des routes, aux croisées du vent, du sommeil. Je crie ton nom du fond des soutes, les marécages sans oiseaux, du fond de ce désert, le fond où je pose un à un mes pas. J'attends la source de tes bras, de tes cheveux, de ton haleine. Tu me libères, tu m'enchaînes, tu me dévastes, tu me fais. Je t'attends comme la forêt inextricable, enchevêtrée, tissée de renards et de jais, et que le matin fait chanter. De ma vie, je n'avais vécu ce feu vivant dans ma poitrine fondée sur son air, et régnant mieux que le four sous le figuier. De mes jours, je n'avais criblé d'un tel ouragan de flamèche la cavité du vieux sang noir, cimenté depuis des milles. De mes amours, je n'ai franchi ni tes sables nus, ni tes lèches, ni ce corps que tu m'as donné, aveuglant comme l'avenir. Peut-être quand viendra la nuit, vais-je poser mes mains autour de ton visage. Une lampe assourdie balancera le vent qui monte des ravins d'octobre avec la pluie. Tu t'approcheras nu entre les murs bâtis.
mais je ne connaîtrai de toi que ton visage. Je retiendrai l'instant comme une écluse haute, capable d'emporter deux corps dans un courant. Je dirai, la raison saute des marécages, croupit dans une attente à goût d'orage et doux. De tes cheveux chauds sous ma main, je fais le compte exact. J'offre le juste prix. Un poids d'huile et d'or roux ruisselle au fond de l'ombre. Il n'y a pas de feu plus fier que ce brasier né de ma tête. Pas de torrent plus fort que la cascade convoitant tes reins. Je pense aux cressons fous de sang, aux étangs nus de la patience, une fleur aux millions de fils éclairent la nuit d'une averse. Rappelle-toi que je t'attends au rendez-vous de tes épaules. Je nomme ma compagne, elle vient de m'être ravie durant le grand sommeil. Je dormais. Je prenais ce repos du milieu du jour. Je glissais nu entre ces eaux salées de chaleur que les paysans d'ici nomment Marienne et qui fendent dans d'eux le continent des heures. Je dormais. Je m'éveille à présent, ma fenêtre est ouverte sur un fond de feuillage étoilé de ramiers. Le couchant arrosit la tête des avoines. Trois arbres à la gigoudaise piétinent le seigle voisin. Je dormais. Les boutons étaient faits dans la mousse du fleuve. Les voici fades et sans voix, sans odeur, comme au temps des mornes bergeries. La lune n'éclaire pas encore. Elle est arrivée en avance. Elle s'est sagement assise avant d'allumer ses rayons. Devant elle, le soleil écrase à pieds joints la grappe serrée des collines. Je peigne mes cheveux avec mes cinq doigts écartés. Je bâille. Une hirondelle manque de piquer dans ma bouche. Le carrelage d'un rose écœurant, un vieux rose fané a donné la migraine. Je bois la cruche de terre. Je remplis la cuvette d'eau. Un châle glacé m'enveloppe. Il se déchire, se rétrécit, il tombe. Le gant de crin égalise mes muscles. À présent, je suis beaucoup mieux. Je tiens presque seul sur mes jambes. La lune monte, je la fixe du regard. Elle dort le lait qui épaissit dans un bol de faïence. La lune me fait mal aux yeux. Le fond de feuillage a noirci. Les ramiers blancs s'éteignent comme on soufflerait une guirlande. Des prunelles de bête s'attisent dans le terreau de la nuit. La lune, lui, elle grossit, elle s'élève. Je l'imagine montant en graine au moment des chaleurs. Le vent souffle, il disperse la semence de lune. Je vois la voûte céleste pavée de milliers de petites lunes tremblantes, de milliers de petites lunes riantes et sauvages. J'ai faim. Je cherche mon reflet dans le clair-obscur du miroir. J'apprends la haine qui m'entoure. Je suis menacé de toutes parts. La chaise calcule son élan pour mieux me terrasser. La pendule fait des grimaces dans mon dos. Les murs chuchotent. Ils se concertent. Ils veulent m'écraser sous leur cou. Se gifler les uns des autres jusqu'au mortier. Je comprends. Je suis étranger à la demeure. Je dois sortir si je tiens à la vie.
Que dire de la pleine lune d'été? Nappe de silence, certes, nappe de silence et cercle d'ange et bouquet de violettes froides, toute une imagerie d'une arrogante fraîcheur, mais qu'un poète, demain, vulgarisera jusqu'au lieu commun. En vérité, il n'y a rien à dire de la nuit. Elle se contente de peu. Elle grignote dans les mares, elle crisse au revers des fossés. Quand l'heure sonne, on entendrait voler la poussière du clocher. Je marche sur le sentier. Les limaces rouges, les hérissons à pattes d'oiseaux me regardent. Je dérange sous les bosquets des sommeils touffus de parfums. Une épaisse brume de rivière glisse sous ma chemise et me prend dans ses bras. J'écarte une branche basse qui menaçait mon visage. Une chauve-souris naît de l'ombre, son petit corps dormait accroché par un ongle. Elle frémissait dans le vide, comparable à la feuille de quelque étrange peuplier. Jaillit dans un vol noir de l'arbre de la nuit. La chauve-souris est une jeune, belle, volante. J'imagine le petit corps, si voisin de celui de ma compagne disparue, les seins attachés haut sur la poitrine, le ventre doux et rond, irrigué par le sang menstruel. Une étrange attirance émane de sa ronde. Elle aime à se blottir en de longs cheveux dénoués. Elle aime à se chauffer à la chaleur des femmes. Un vieux hibou s'éveille et crie trois fois dans un pommier. J'assiste à la danse d'une âme, à la danse de ma compagne disparue. Je pense aux cornes du dieu peint éternellement à l'affût dans les saules. Je pense au pain dur dans la huche. À l'ombre des roseaux, sur la flûte d'eau des rivières, au disque parfait de la lune, dont on ne peut rien dire. Thank you.
Cette année-là, j'écrivais des poèmes d'amour. Tu étais belle. L'automne avait été si beau. Des hommes mouraient dans la ville, lynchés à cause de la couleur de leur peau. Mais tu étais si belle. Et tu gémissais si bien dans l'amour. Les aides entassées du bois pour les bûchers expiatoires et nécessaires, partout, de Costa Rica à Tsenaga, on aimait moins un vivant qu'une pierre. Des rafales de soleil vert vitrifiaient les sables. Tu étais belle. J'écrivais des poèmes. Je vivais des minuits à rallumer tes yeux, tes longs yeux plus tremblants que les feuillages des peupliers du pays de mon enfance, plus forts que la lumière, plus doux que les eaux d'Arabie quand, par miracle, elles ruissellent dans la fraîcheur, tes yeux verts, vidés dans l'amour, tantôt présents, tantôt éteints comme les yeux creux des statues quand un projecteur les atteint. Des hommes mouraient dans le sang, coup à coup. J'écrivais des poèmes. Les pluies, cette année-là, avaient été si douces, l'écorce des forêts. Il me suffisait de ta main pour comprendre enfin le secret. La mort s'imprimait en hoquet sur les téléscripteurs des grands journaux du monde. Le soir tombait. Le sang des hommes tonnait comme le torrent gronde. J'entendais tout, je savais tout. Je mangeais ton cri pour me taire. Je saignais et je rayonnais, partagé, muet, solidaire. J'écrivais des poèmes d'amour à la lueur insuffisante des incendies. Sous la pluie qui coulait doucement, dans l'automne qui était beau, dans l'écho de ton gémissement d'amour, toujours plus rauque, toujours plus au fond, dans la terrible solitude de l'amour, de la haine et de l'hiver qui vient, devant la mort aux mains pleines d'argile, la mort sans forêt, sans couteau, forte et nue, comme l'est ton dos, comme l'est ton dans l'automne qui est si beau, dans la pluie qui ruisselle, dans la fin de tout et le commencement d'autre chose, dans mille et mille ans, mon amour, quand nous n'aurons laissé de nous que cet émerveillement d'aube, cet envol de ramiers mouillés sur un été près de finir. Enchevêtré d'eau et de branches, qui est entré dans ce jardin dont l'ombre a refermé les portes. Et quel fleuve avons-nous passé, quel seuil, quel reflet sans retour. Je pénètre un royaume obscur où les feuilles font un bruit d'astre, ivre, ébloui de ce regard qui gère mon terreau de ma nuit. Je suis un arbre de l'été, verdoyant au fort des chaleurs, parce qu'une main sur mon front a fait le signe des enfances. Je prête racine au matin, sur quoi va se fonder le jour. Je trouve qu'il ne fait pas assez noir. J'ai honte. Honte des hommes dont je suis. Honte des miroirs fraternels. Je trouve qu'il ne fait pas assez froid. Je récuse toute lueur. Tout rayon, toute aube, tout soleil venant éclairer nos calculs de métal meurtri, nos muscles thermonucléaires. Je voudrais qu'il fasse soudain très pur et très froid sur le monde,
qu'une immense nuit pétrifiée recouvre de son noir pardon le Dakota du Nord et Minsk, Cuba, les rampes de Turquie. Je voudrais que dans les forêts s'irritent de sourdes racines, assez souples pour s'enrouler autour du glaive de colère déjà ressorti du fourreau. J'ai honte. Je voudrais crier plus fort que les barrissements expérimentaux, qu'ils soient de Thor, d'ICBM ou de Minuteman, car vous apprenez, mes seigneurs, au peuple un dur parler nouveau. Auprès de quoi les références mythologiques ressemblent à des bégaiements, les téléscripteurs dévoyés copient pieusement sans comprendre. Orphée, entouré de chacals, parvenait à se faire entendre. Sa lyre n'est pas assez douce pour dompter aux enfers du temps la faune physico-électronique. Seul un téléphone encastré dans un parterre de boutons codés la tient dans un respect notable. Nos fauves ont des flancs huilés et un pelage d'acier lunaire. Ils savent se couler sans bruit dans la savane interstellaire. Ils se prennent pour des soleils alors qu'ils sont le septième sou. Grêle et feu, mélange de sang, ainsi qu'il est dit dans Saint Jean, ils ont pour vrai nom logarithme. Pour maculer les titres obscènes des journaux. Le nylon déchiré des femmes fait un bruit de whisky versé à la surface de l'hémisphère occidental. La vodka brûle dans l'hiver, écroule la première neige du Kremlin. J'entends se débrouiller la nuit et un fleuve hurleur en tempête sans des innocents. Millions de cadavres en sursis, démocrates horizontaux. Civilisation dont cloaque est égale en paix comme en guerre. Quel charnier carré nous fais-tu pour que nous y plongions vivants? Le bruit de tes centrifugeuses vaut-il le murmure au printemps d'une petite source? De me sentir ainsi, maillon soudé, partie liée avec la race fétide et fière des assassins et des bourreaux. Thank you.
lorsque je n'ai plus rien à me dire, quand je n'ai plus rien près de moi, ni arbre, ni raison, ni machine à écrire, et sans idée, de grandes figures sauvages illuminent comme des lys. Le monde se prend à bouger. Un vieux cheval bossu débouche d'une écurie depuis longtemps réduite en cendres. Un chien mort me lèche les mains. Me voici seul dans un pays où tombe une pluie couleur d'huître. La mer et l'horizon ondulent leur amour. Je goûte une stupeur d'enfance. Lorsqu'il ne me reste plus rien, ni même le goût d'en parler, et que la poésie vit en moi à ma place. Une raison d'ouvrir au fou le feu qui prend dans les racines, ou le soir qui s'attarde en mars dans le vent noir. J'ai traversé adolescence ces pays flous d'avant-résine, de terre ouverte, de suie froide, de jacinthe, et la contradiction du sol se marque au tréfonds des rumeurs. Je n'avais pas dans ces temps-là de cœur chaud pour mes connivences, et quand j'aimais, ce n'était rien qu'un caillou ricochant dans l'eau. À présent, le printemps m'atteint ainsi qu'un croc d'ours à l'épaule, et je saigne son beau sang clair par toi qui m'ouvre ma saison. Adolescent, si je sentais des chevaux danser sur ma gauche ou qu'une fille vint à moi, je les prenais sans trop savoir. Mais toi, je te tiens ici-bas, courbe et pure comme une flamme. Tu es de l'univers rassemblé, le désir aigu des bourgeons, tu es tout ce qui m'est donné, la charpente en bois vert d'étoiles. Un seul regard, monté de toi, éclate au pays des vertiges. La peau fine, née de ta main, fait déborder les océans. J'attends le temps de la pénombre pour dire mon chagrin au troupeau des vieux mots. Je suis leur veilleur, ils me veillent. Chacun gambade autour de moi avec l'humide de ses dents, la gourde verte, mais c'est vers toi qu'ils vont en transhumance. Je pénètre un maquis plein d'orages, de feuilles, je te convoite, nu, dans un village blanc. Le soleil et la chaux coulent sur les façades. Tu t'offres, verrouillé, dans un monde interdit où je n'ai mes entrées que par nuit d'équinoxe, lorsque le vent de mer déroule ses osiers et que les pluies nous lient dans leurs draps sans couture. Lettre à M.H. Le monde a été créé de telle sorte qu'il nous apparaisse fait de choses qui ne vous apparaissent point. Saint Paul. Samedi, j'étais particulièrement malheureux, imaginant que nous ne nous verrions pas dimanche. Les voitures allaient et venaient dans les rues comme si l'on pouvait aller et venir se mettre en marche avec un autre espoir que celui de te rencontrer. Il n'y avait rien dans le ciel, rien qu'un brouillard de scène vide et froid. Je pensais à toi, à ton corps, et combien tu m'étouffes ainsi livré dans l'éclat d'une lampe fine comme un grand lys sauvage, comme une source piétinée. Je pensais à la nuit d'Auvergne, aux fermes perdues, aux forêts, et là-bas déjà c'est la neige. Le monde a follement changé. J'ai follement changé aussi. J'engrange en toi la femme et t'ouvre à deux bâtons. Si je souffre à présent de mots que je ne peux et ne veux pas comprendre,
c'est qu'il vaut mieux ne pas attrister ta jeune existence avec mon vieux passé. Il semble que tu sois ma sœur, ou mon enfant, peut-être aussi ma mère. Les femmes que nous aimons à une certaine profondeur sont toutes un peu ainsi, même quand elles ont 20 ans, et nous en comptons le double. À la source jaillit le lait, le cri de la tendresse humaine, et c'est la grande rémission, la fin du combat, le hors-jeu. La nuit tombe, couleur de nuit, couleur de feuilles, de racines. Je me demande si tu auras peur devant tous les combats que nous allons devoir livrer. Celui, pour commencer, à deux, nous deux, armés l'un contre l'autre. Ou celui que nous livrerons séparément, face à autrui. La confiance que je te porte est sans fin. Elle va jusqu'à la mort. Inclusive, j'entends. Ma mort à moi, non la tienne, car il n'est pas question jamais d'aller de l'aurore à la nuit sans savoir la couleur du bleu. La fête illuminant la mer pour ces temps que tu connaîtras d'un équilibre impitoyable. Je voudrais te donner les clés, ouvrir des allées dans tes ronces, que tu marches heureuse et livrée au soleil qui te veut pour proie. Et sache que je suis heureux de te savoir enfin heureuse. Et sache que je jouirai par ton corps que j'aurai fait mien, à moins qu'un cadran d'os déjà n'ait fixé l'heure inexorable, cette heure où tout devrait finir dans les flammes logarithmiques, celle du brasier vent de feu, d'une apocalypse annoncée aussi sûre en ses prophéties qu'un sondage s'offresse IFOP. Et moi je dis oui à ce feu, oui pour toi, pour nous, ensemble, atteints par le dard du scorpion, le venin de la race humaine. Oui au feu, oui à nos deux cendres, au nom de nos vies abouties, au nom de la mort éternelle. Je ne refuse pas, vois-tu, les verroteries de la consolation. Je sais que ceux qui meurent ensemble ont même âge. Je suis lâche face au bonheur, rempli d'enthousiasme et de peur, comme l'ont été tous les hommes. Mais ce qu'il faut que tu entendes, car cela seul importe, et cela je le sais, c'est que je suis fou de ta joie, en ce gouffre, en ce crépuscule, que j'existe par ton présent, que je te tends à l'avenir. La petite fille dont j'ai fait une femme a pris ma main. Elle entre dans l'eau du miroir et m'entraîne. Elle est mon reflet et mon bien. Elle est le pain contre le rien. Elle est ma patrie de tendresse. À ma vie, je sais à présent que tu partiras sans bagage, comme une femme qui s'en va laissant celui qu'elle a aimé. Tu partiras seule, en pleurant, par la porte sans paysage. Un jour, tu partiras sans moi, en laissant notre lit défait. Je n'y ai jamais cru vraiment, mais vraiment, aujourd'hui, je sais. Et c'est comme un lacèrement, comme un mot d'amour profané ou comme un fleuve qui s'étire, épelant son immensité. Le fricot d'herbe va fumer. Le chien allumé, ses yeux jaunes, rien ne changera ton idée de me faire ouvrir mes deux paumes. Vois-tu, je ne t'ai pas sondé. Je ne sais rien de ton visage. Tu demeures l'inviolé que l'on m'a jeté en partage, jeune fille à moi fiancée en septembre au bord de la Touvre et qui veilla toutes mes nuits attendant que le soleil rouvre.
Ainsi avons-nous cheminé de l'innocence à la sagesse, habité d'un étrange amour, fait de distance et de tendresse. Jamais tu n'as crié mon nom, retranché dans ton lourd secret. Si je tisonnais à foison les corps dont tu me pourvoyais, je savais que tu dirais non aux lisières où je t'attendais. Je ne t'ai jamais vu vraiment, bien que tu affirmes être à moi, et la manducation du tambroid du silex entre mes doigts. Toi et moi, nous avons vécu des années de larmes, de sang, pressés de traverser les guerres pour mieux en rejaillir vivants. Puis, de Baltique en Louisiane, nous avons ausculté la terre, et Venise, dans ses atours, dansait sa pavane éphémère, d'Éphèse jusqu'au Labrador, jusqu'au lieu de la toison d'or. Mon épouse était toujours toi, toujours étrangère aux caresses, ce qui fait que tu partiras, m'abandonnant en ma détresse, enclavé dans l'hiver sans feu, attisé de mille soucis, me mesurant l'air et le pain, tenant mon souffle à ta merci. Nous sommes, l'avons-nous redit, un vol ingénu d'éphémère, accordé momentanément à des convulsions saisonnières, éperdu de devoir finir. Mais qui de nous le croit vraiment, le verre en main, la femme au cœur et l'éternité pour ferment? Le trajet raccourci en nous à chaque battement d'artère. Et lorsque le cours s'interrompt, ce n'est qu'un charroi qui se perd. Rien qu'une ferraille à jeter au ravin des durées sauvages, là où pousse la calcicole, fleur des ruines et des terrains vagues. Nous le savions, nous le répétions, nous le relisions dans nos sables. Alors, ma vie, dis-moi pourquoi la nappe d'or fin sur ma table? Dirais-je alors que j'ai pleuré en entendant ton pas monter dans l'espace où flottait la mort? J'ai compris que j'avais donné, mais que je donnerais encore. « 19 juin 1983 »